Nollaig, an Dùbhlachd, 1914, anns a' Bheilg. Bha ceò ann agus bha na saighdearan a' bruidhinn mu na planaichean cogaidh ri chèile. Dè mu dheidhinn a' toirt ionnsaigh bhon dà thaobh? Ò, tha sin eòlach air an òran sin. Hello! Wir wollen nicht kämpfen! Chan eil sinn airson a bhith a' sabaid air Latha Nollaig. Tha sinne ag aontachadh. Tha na h-Albannaich agus na Gearmailtich a' co-dhùnadh coinneachadh ann am meadhan-dùthaich airson ball-coise a chluich agus deoch fhaighinn còmhla. Tha an t-àm ann a dhol air ais dha na trainnsichean aca, ach chan eil iad airson sabaid leis gun deach na caraidean ùra aca air gach taobh a chur gu bàs no a chur gu blàr eile, far am bàsaich iad a rèir coltais. 110 bliadhna an dèidh sin, 's e na Warriors à Drochaid a' Bhanna an aghaidh nan Warriors Dòrnach a th' ann. Tha iad air Dòrnach a sgrios agus tha iad a' sabaid suas air Dùn Dhòrnach, agus tha iad a' sabaid thairis air an eilean eadar Dòrnach agus Drochaid a' Bhanna. Tha tòrr dhaoine air bàsachadh air sgàth a' chogaidh seo agus 's e Latha na Nollaige a th' ann. Tha iad air a bhith a' sabaid airson mìosan agus mìosan. Tha na saighdearan uile gu math sgìth. Tha e mu 6 uairean a dh'oidhche agus tha saighdearan Drochaid a' Bhanna a' tòiseachadh ri chluinntinn. Carson a tha sinn a' toirt sabaid? Chan e ach daoine àbhaisteach a th' annainn. Cha bu chòir dhuinn sin a dhèanamh. Tha sinn ag aontachadh. Sguir iad a shabaid agus thòisich iad a' cluich ball-coise agus bidh iad a' gàireachdainn ach eu-coltach ri 1914, cha deach daoine a chur gu bàs no a chur gu campa.